Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen akkit. Ussan-agi tɛeggdem lɛid tameqqrant, tferḥem nezzeh. Mebruk lficṭa-nwen. Drus ayagi, imɣaren-nwen nnejmaɛen ruḥen ɣer lḥiǧ. Mi ara d-uɣalen, aṭas ara d-yawin yid-sen kra n waman si lbir n Zemzem, imi qqaren waman-agi sɛan lbaraka. Qqaren di timucuha n lenbiya ɣef Muḥemmed, akken illa yiwen wass deg uxxam-is, iẓra ssqef n texxamt-is tfelleq. Iṣubb-d lmelk Ǧibril, yeldi idmaren n Nnbi, isureg-d deg-sen kra n waman si lbir n Zemzem. Imiren iwwi-d lyan iččuren s laman d tmusni d leɛqel, yerna-ten deg idmaren n Nnbi, dɣa yesseḥla lejraḥ-nni i yuqem. Lmelk Ǧibril yenna-yas i uɛessas n lǧennet: "Ldi." Aɛessas yenna-yas: "Wi k-ilan?" Dɣa Ǧibril iǧaweb-as: "Aql-iyi d Ǧibril." Qqaren diɣen akken deg timucuha n lenbiya ittwakteb Lɣezali yumer-asen i lḥeǧǧaǧ ad swen aṭas deg waman-agi n lbir n Zemzem, armi yekkes fad-nsen. Deg timucuha-agi tettwaf diɣen teḥkayt n Ḥajar d mmi-s Smaɛil. Ad awen-d-ḥkuɣ taswiɛt, lameɛna wissen ma tessnem anida yettwaf lbir-agi n Zemzem. Yettwaf deg lǧiha n temdint n Mekka, tin i qqaren inselmen d axxam n Ṛebbi. Ulamma isem lbir-agi ur yettwaf ara di Leqran, qqaren medden semman-as akkagni imi Ḥajar, tameṭṭut n Ibṛahim, tejmeɛ-as deg waman-agi, ad sen-tefk i mmi-s Smaɛil akken yettmettat di lxali. Medden akk qqaren d tamacahut kan, ur tt-uminen ara. Beṣṣeḥ, i nukni iqqaren awal Ṛebbi, nessen lbir seg ay tjebbed waman Ḥajar i mmi-s d lbir n Saba, ibeɛden akteṛ n 1000 kilumitr ɣef temdint n Mekka. Ihi d ṣṣeḥ ayen qqaren medden, mi qqaren d tamacahut, ixleḍ d tidet s lekdeb. Ad awen-ɣreɣ taḥkayt-agi seg wawal Ṛebbi, imi nessen Ṛebbi ur yettskiddib ara. Yettwakteb: Saray, tameṭṭut n Ibṛahim, ur as-d-teǧǧi ara dderya. Dɣa tewwi-d taqeddact-is, tefka-yas-tt i Ibṛahim, argaz-is, ad tt-yaɣ d tameṭṭut. Dɣa Ḥajar terfed s tadist. Mi teẓra s tadist ay tella, Ḥajar teḥqer lalla-s. Saray tenna-yas i Ibṛahim: "Ḍḍelm-agi ttuḍelmeɣ fell-ak, uqmeɣ taqeddact-iw ɣer irebbi-inek. Mi teẓra terfed s tadist, teḥqer-iyi. Ad yegzem Sidi Ṛebbi gar-i yid-k." Ibṛahim yenna-yas i Saray: "Atta taqeddact-im deg ufus-im, xdem-as akken i kem-ihwa." Tbehdel-itt Saray, dɣa terwel fell-as. Lmelk n Sidi Ṛebbi yufa-tt ɣer lɛinṣer yellan deg ubrid n Cur. Yenna-yas: "A Ḥajar, taqeddact n Saray, ansi d-tekkiḍ, sani tleḥḥuḍ?" Teǧǧaweb tenna-yas: "Rewleɣ ɣef lalla Saray." Lmelk n Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Uɣal ɣer lalla-m, ili ddaw ufus-is." Yenna-yas diɣen: "Ad sṭuqqteɣ dderya-m, ad sṭuqqteɣ alma ur izmir ḥedd ad tt-iḥseb. Aql-akem s tadist, ad taruḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Smaɛil, imi yesla Sidi Ṛebbi aɣilif-im. Afus n uqcic-agi ad yili ɣef mkul yiwen, afus n mkul yiwen ad yili fell-as. Ad izdeɣ zdat watmaten-is akk." Ḥajar turew-d aqcic i Ibṛahim. Ibṛahim isemma-yas Smaɛil. Sidi Ṛebbi iẓur Saray akken inna, dɣa ikemmel ayen i yewɛed i Saray. Terfed s tadist, turew-d aqcic i Ibṛahim di tewser-is, ɣer lweqt-nni i s-inna Ṛebbi. Ibṛahim isemma-yas Isḥaq. Ixetten mmi-s Isḥaq akken i t-yumer Ṛebbi. Innerna aqcic-nni, dɣa kksen-as tuṭṭḍa. Ibṛahim yuqem ḍḍifa. Sara teẓra iḍsa mmi-s i d-turu Ḥajar tamaṣrit, yeɛni aqcic-nni Ismaɛil. Dɣa tenna-yas i Ibṛahim: "Zɛef taqeddact-agi d mmi-s, alaxaṭer mmi-s n tqeddact-agi ur yewret ara netta d mmi Isḥaq." Ɣef wayagi Ibṛahim izɛef, lameɛna Ṛebbi yenna-yas: "Ur zeɛɛef ara. Ayen akk ara k-tini Saray, aɣ awal-is, alaxaṭer seg Isḥaq ara d-iffeɣ dderya-k. Lameɛna ula seg mmi-s n tqeddact-ik ad uqmeɣ lǧens, alaxaṭer d dderya-k diɣen." Ibṛahim ikker-d ṣṣbeḥ zik, iddem aɣrum d uyeddid n waman, ifka-t i Ḥajar, isers-as-t ɣef tayet-is. Ifka-yas diɣen aqcic, dɣa iserreḥ-as. Truḥ. Lameɛna iɛreq-as ubrid, tufa iman-is di lxali n Birciba. Mi fukken waman deg uyeddid, teǧǧa aqcic-nni seddaw ṭṭejra tamecṭuḥt, truḥ teqqim zdat-s, lameɛna tebɛed fell-as leqder sani ara taweḍ tyita n lqus, tenna deg yiman-is: "Akkagini ur waliɣ ara lmut n mmi." Teqqim leqbal-is, terfed ṣṣut-is tettru. Isla Ṛebbi i ṣṣut n uqcic. Lmelk n Ṛebbi isawal-as-d i Ḥajar seg igenni, yenna-yas: "Acu kem-yuɣen a Ḥajar? Ur ttagad ara, imi yesla Ṛebbi i ṣṣut n uqcic-nni seg umkan deg yella. Kker fell-am, rfed aqcic, ṭṭef-it deg ufus, imi ad t-rreɣ lǧens ameqqran." Dɣa yeldi-yas Ṛebbi allen-is, teẓra lbir n waman. Truḥ teččur ayeddid-nni d aman, tefka-yas-t i uqcic ad isew, yennerna. Izdeɣ di lxali, yuɣal icṭer di tyita n lqus. Izdeɣ di lxali n Fran, yemma-s tuɣ-as-d tameṭṭut si tmurt n Maṣer. S wayen i awen-ɣriɣ a leḥbab, nezmer ad neɛqel lmaḥiba i yesɛa Ṛebbi mačči kan i Ibṛahim d Isḥaq, lameɛna i Ismaɛil diɣen, imi t-isellek seg lmut i lxali. Nessen belli Ibṛahim d baba-tneɣ akk. Ṛebbi iwɛed-as mmi-s ara yuɣalen d lbaraka i leǧnas irkul n ddunit, alaxaṭer seg dderya-s i d-teffeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win i d-yusan sɣur Ṛebbi ad iqelleb, ad isellek medden n ddunit irkul. Lameɛna, nesla akken Ibṛahim ur izmir ara ad iṣebber, ad irju Ṛebbi. Iḥseb mi meqqer deg leɛmer-is, tameṭṭut-is Saray ur tettarew ara. Ɣef wayagi i d-iwwi s axxam-is taqeddact n Saray, Ḥajar tamaṣrit. Dɣa turew-d, tesɛa mmi-s-nni ay semman Smaɛil. Lameɛna ulamma Ibṛahim iɛuṣa Ṛebbi, Ṛebbi iḥun ɣef uqcic-nni, iburek ula d dderya n Ḥajar, iburek Smaɛil, irra-t baba-s n lǧens n Waɛraben. Si lǧens-agi i d-ffɣen inselmen. Fad-nni i yeffud Smaɛil di lxali meqqer, lameɛna acḥal teffud ula d yemma-s Ḥajar. Mačči ɣef waman ay teffud, lameɛna ɣef leslak n mmi-s seg lmut. Tebɣa s wul-is irkul ad t-tessemneɛ seg lmut. Ṛebbi diɣen yeffud fad ameqqran ɣef leslak n Smaɛil, iḥemmel-it. Ɣef wayagi i as-isken i yemma-s lɛinṣer-nni n waman, iwakken ur yettmettat ara. A leḥbab, Ṛebbi yeffud akkenni ɣef leslak-nneɣ, nwen. Ataya lmeɛna imeslayen n Sidna Ɛisa akken immut, yenna-d: "Ffudeɣ." Iffud ɣef leslak n medden irkul. Ɣef wayagi, deg waṭas imukan deg wawal Ṛebbi neqqar, leslak n Ṛebbi d tudert n dayem llan am waman i yebɣa Ṛebbi ad yefk i wid iffuden ɣef lḥeqq d ubrid n Ṛebbi. Ḥessiset i ttedkir-agi. Lɛafu n ddnub am aman, sɣur Ssid Ṛebbi i d-yusa, ittak-it baṭel i medden, ffud aman n Sidna Ɛisa. Lɛinṣer n waman, deg-k ad yili tura, aman-nni ttṣeggigen ar laxert s Sidna Ɛisa. Ikteb zik nnbi Icɛaya, s lefṛaḥ ara ugmeɣ aman si lɛinṣer n leslak, alaxaṭer Sidi Ṛebbi d lmenɛa-inu. Ila nnbi nniḍen innan, ass-nni ad d-ittweldi lɛinṣer seg uxxam n Dawed, imezdaɣen merra n Bit Lmeqdes, lɛinṣer-nni ad yili iṣfa war ddnub. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilul-d seg uxxam n Dawed, ayen irkul ikacfen lenbiya n zik ɣef leslak, ittukemmel deg Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, iqqim tikkelt ɣef lbir, inna-yasen i wid iqerben ɣur-s, win itessen seg waman-agi lbir ad iffad diɣen. Lameɛna, win ara yeswen seg waman ara s-fkeɣ, ur ittfad ara maḍi, alaxaṭer aman-nni ara s-fkeɣ, ad uɣalen deg-s d yiwen n lɛinṣer n waman itteggigen arma d tudert n dayem. Inna diɣen Sidna Ɛisa, ass n lɛid deg tmurt anida yella lweqt-nni, inna-yasen i medden i s-d-izzin, ma yeffud walbeɛḍ ad d-yas ɣur-i ad isew. Win yumnen yis-i, isaffen n waman n tudert ad ttazzalen si lǧetta-s, akken i d-tenna lektiba. Bla aman irkul ad mmten, nneɛma ur tettili wara, akken i mebla leɛfu dayen, deg ddnub mmuten merra. Lɛinṣer n waman, deg-k ad yili tura, aman-nni ttgeggigen ɣer laxert s Sidna Ɛisa. A leḥbab, di lɛid-agi, tferḥem di leɛwayed ay tetbeɛem seg waṭas ayagi. Lameɛna, mi ara tɛeddi lficṭa, amek ara tafem iman-nwen? Mebla iṣurdiyen, s lḥazen ameqqran imken, neɣ deg ḍḍiq. Imi ad tafem mazal fad-nni yella. Mi ara d-uɣalen lḥeǧǧaǧ s waman-nni lbir n Zemzem, ɛni d waman-agi ara wen-yekksen fad? Ara wen-yefken lbaraka n laxert? Ad tafem mazal ila deg ulawen-nwen fad ameqqran. Mi tɛedda lɛid-agi, medden ad uɣalen akk ɣer lxedma kul ass. S lexdeɛ-nsen, ɣer lekdeb, ɣer ubrid-nni leḥram, ulawen-nsen ad uɣalen ad ččaren s tismin, s ṭṭmeɛ, d lɣuc, dɣa ad uɣalen imiren ad nedmen. Dɣa ad ffuden ɣef tazmert ara ten-iseddun deg ubrid lḥeqq. Ila kan yiwen lɛinṣer, ani ara iriden ulawen-nwen si ddnub a leḥbab, d lɛinṣer i ihegga Ṛebbi i lɛafu n ddnub, d lɛinṣer i yetteggigen ar laxert d tudert n dayem. Sidna Ɛisa yebɣa iḍ-agi ad awen-ikkes fad seg ulawen-nwen, iqqar-awen, win iffuden, ad s-fkeɣ seg lɛinṣer n waman n tudert, baṭel. D aseɛdi win ijemɛen imeslayen n cira n tektabt-agi. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ, sutret-aɣ tektabin n leqraya n wawal Ṛebbi. Attaya wanida ara tketbem, yeɛni lalwan-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen mkul tikkelt ad aɣ-tketbem, ɣas ma nessen ayagi ismawen-nwen. Ketbet-aɣ nekni i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset mkul tlata ɣef 10 deg yiḍ i nnuba-agi s taqbaylit, ama deg Lezzayer ama deg Fransa, ɣef 205 mètres, Transworld Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Rebbi.